family members, moi aru bi etu video tu aru bi dusra ekta dhali di ase tai la na, kile koile moi khan age wala video dhala time te 40 nishina aise poisa tu. To etu tai dusra jaga te treatment jabole tu etu tu sufficient nohoi na. To etu karne para moi etu video dhali dia tu aru bi kunuba dibole mon jai thakile bi video tu nidikhi na thakibo na, age la tu etu para etu video dikhi kena hoile bi tai ke madad kuribole dibole karne moi etu video tu dhali di ase de. Aro family members, moi aji tu tai la ama loti kotha kuribo de. To aunty, age te bi koise hoile bi tai tu etia enia dukh pa tu kiman sal nishina hoise na? 2020 te homa tu etia 4 years running ahi ase to. Acha, acha. To hoile tai treatment tu khali tate jaise na dusra jaga te bi loi jai saise? Tai bahar para aha sasa tu olop teng boi na olop takap ha piche te Melur hospital jaisile, alak jaga te ekbar bi jai nai. Acha, acha, to by chance dusra jaga te treatment loi jabole enika hoile kinika hobo? Ama khan tu tate first ja time te tu dawai free pa para ja laga ase na, hoile alak jaga te tu jabole na pare tu. Poisa para na pare. Etu karne tu enika ama khan sab bachi kena bisna te thaki ase tu. Aya, to aunty, apni na etu video kun kun para sai ase, tai khan ki kiba kotha kobole mon jai thakile to apni kobole paribo de etia de. To moi bi bacha tu yate para eku kuribo bi napare tu. Dur tolo jabole mon hoile bi napare thaki, etu karne ekbar tu loi jabole mon. Apni khan para morom kura nisna ji hoile bi tai ke loi jai na sai dibo. To hello viewers, age wala video dhala time te 40, 41,000 nisna aise. To etu para moi bhabona kura tu tai khan Melur etu para Kohima nohole Dimapur te jai kena treatment loise koile tu etu tu sufficient nohobo enia bhabi ase. Etu para at least 50K hoile bi punchibole dibo enika bhabona kuri kena moi etu video tu dhali di ase de. Etu para apni khan morom para etu video sai kena apni khan para di kena thakile bi age wala video sai na aru bi kunuba ke share kuri dibi manu khan kena enia kuri kena share kuri kena tai khan bi etu tai ke moi la sathi ke donate kuribole dibole na tai la treatment karne etu try kuri dibi koi kena apni khan sob ke etu request kuri ase de. Aro moi khan aji la video imani kuribo aro moi next notun vlog te moi apni khan ke log kuribo de. To sob manu take care and bye bye.